Awe nos ta kina na Universidad di Aruba, un biaha mas pa mira un bunita proyecto di EduTech, cu ta e Fofoti Tech Lab cu a wordo desaroya. E punto cu a mas hala mi atencion ta cu e proyecto aki a wordo prepara, diseña, traha pa e alumnonan, pa studiantenan di Universidad di Aruba y ta prome biaha cu nos ta haya esaki y manera como a bisa nan mi ta felicita nan y gradici nan. Mi ta kere den preparacion di esaki nan no a solamente prepara un proyecto cu ta exitoso y haya fondo p'e, pero nan a siña hopi cu ta bay yuda nan tambe den nan futuro. Y manera cu nan a mustra nos e proyecto aki cu ta e VR goggles cu e laptopnan, e programanan, ta prepara studiantenan prome cu nan bay stage caba kico ta spera nan na pidi trabou den nan den nan estudio. Y esey nan ta cosnan cu mi ta kere ta hopi importante, vooral den e sector di hospitalidad. Prome cu nos manda nos studiantenan pa bay stage, por ehempel, aki nan ya caba por prepara nan pa nan stage ta mas exitoso. Mi ta gradici Futura un biaha mas cu e proyecto aki nan por a bira posibel. Mi ta gradici Universidad di Aruba, e studiantenan cu a mustra nan interes y kere den e proyecto y cu esaki mi ta sumamente orguyoso cu un bunito proyecto a completa atrobe.